ondée, fine et chatouillante. Pourtant, à peine levé, le fils du grand sultan Naboka entra dans une terrible colère. Chassez-moi ça! J'ai prévu de jouer dans le parc aujourd'hui. Je ne vais pas me laisser embêter par des nuages. Et je ne veux pas de cette pluie. Le ministre du sultan s'avança en souriant. Voyons, monseigneur, chasser la pluie, ce n'est pas possible. Suis-je le fils du prince ou non? Est-ce que je suis le plus puissant? Assurément, le fils du prince, grand souverain de cette partie du monde. Serais-je un jour le maître? Sans aucun doute, mon prince, sans le moindre doute. Alors j'ordonne que l'on chasse immédiatement ces horribles nuages qui m'indisposent. J'ordonne. Tu le comprends, ce mot? Je vais voir, monseigneur, mais... Encore une fois, mais. Et je te ferai enfermer dès que mon père rentrera de ses lointaines contrées. En 1 heure et quelques poussières, 42 charpentiers, 200 serviteurs, sous les ordres de 16 ingénieurs, construisirent 6 énormes ventilateurs. 6 machines gigantesques qui vrombirent en claquant, et qu'à l'aide de 12 éléphants, on braqua vers le ciel. Quelle tempête! Les feuilles abandonnèrent leurs branches, puis les arbres abandonnèrent la terre. Les tuiles se détachèrent des toits, puis les toits se séparèrent des murs. Dans les champs, les récoltes furent dévaluées, et sur le fleuve, des vagues se levèrent, fracassant les navires les uns contre les autres. Mais les 3 nuages, poussés par le souffle des puissantes machines, tranquillement s'éloignèrent, traversèrent le fleuve pour s'en aller brouter ailleurs. Et comme l'avait souhaité Nabo Junior, il cessa de le voir. Ah, c'est tellement mieux ainsi. Je ne suis pas encore sultan, mais déjà balayeur du ciel. On lui servit son thé sans un nuage de lait, bien sûr. On lui beurra ses tartines de gelée royale, bien sûr. Quand tout à coup arriva une crotte. Une tourterelle passant dans le ciel venait de la laisser tomber. Elle ne pouvait plus mal viser. Cette fiente, cette grosse crotte grise et grasse, plongea au beau milieu du bol royal, éclaboussant la table et le fils du sultan. Horreur! Au secours, à l'attente de ça! Ne bougez pas, ce n'est rien. Nous allons nettoyer, monseigneur. Ministre, qu'on chasse sur le champ tous les oiseaux du ciel. Mais il en reste si peu, monseigneur. La tempête les a presque tous emportés. Ne suis-je pas le futur souverain de cette partie du monde? Absolument, mon maître. Alors sache que si tu oses encore une fois discuter mes ordres, tu ne connaîtras plus que la lumière noire et glacée du cachot. Prince, je ne discutais pas. Je demandais à votre majesté s'il ne suffisait pas de punir seulement la tourterelle coupable. Tous les oiseaux du ciel, j'ai dit tous. Exécution. Et en 1 heure, et pas une poussière de plus, s'amèrent des centaines de chasseurs. Et sans répit, ils pointèrent leurs arcs, leurs frondes et leurs fusils. Et dans le ciel éclata un orage, un ouragan de feu. Il plut des oiseaux, les plumes tombèrent en averse. De la terrasse du palais de son père, Nabo Junior applaudissait en les voyant s'écraser à ses pieds dans des nuages de poussière. Et lorsque ce fut fini, il n'y eut plus un seul bec, plus une seule aile, plus le moindre chant du moindre rossignol dans toute cette partie du monde. Ministre de mon père, j'ai vaincu tous les oiseaux du ciel. Je suis déjà... C'est tout. Excusez-nous. Je recommence parce qu'elle a pris la parole à ma place. Ministre de mon père, j'ai vécu tous les oiseaux du ciel. Je suis déjà un grand guerrier. Le ministre ne répondit rien. Tu ne trouves pas ce silence merveilleux? Comment aimer écouter ce que l'on n'entend plus? Mais si votre majesté apprécie ce qu'elle regarde, je ne peux que m'en réjouir. Le jeune garçon sculpta un moment l'horizon dévasté et se tourna à nouveau vers son conseiller. Pourtant, vois-tu, je me demande s'il ne manque pas quelque chose dans le ciel. Il manque tout, mon Altesse. Pas un nuage, plus un feuillage, plus une seule cheminée, plus un seul toit, plus un seul oiseau. Monseigneur, il manque tout. Mais non, voyons, imbécile, tu ne comprends rien. Moi, je sais ce qu'il manque. Voilà, il manque des couleurs. Le bleu du ciel est une couleur, le vert des feuillages était une autre couleur, et les rouges et les autres de tuiles. Tais-toi, sinistre idiot. Je ne te parle pas de cela. Je veux un arc-en-ciel. Voilà exactement ce qui manque. Un magnifique arc-en-ciel.